Хаччы бөҕөтө баранар ол сайына. Көрүҥҥүтүй? Бэйэм схемам да ну мы вам не дадим. Приветтерин, мин бэйэм опытым туһунан визаран Таилаҥҥа визаран бэйэм баран самостоятельно барбыт туһунан кэпсиэм. Бэйэ устунан бэйэн баран оҥостон барарыҥ наһаа сылаалаах эбит, наһаа элбэх бириэмэ барар, элбэх ньиэрбэ баранар. Ол гынан баран бу Малайзияҕа кэлэр буоллахха Куала-Лумпурга ынырык астык бу. Көрүҥҥүтүй? Ынырык астык олох впечатление бөҕөтө буоллум. Бастакыбын быһыыга кэллим. Уонна ынырык астык олох оно того стоит. Азиатский Дубай дииллэр үһү. Visa Run диэн уопсайынан тугуй? Өссө Border Run диэн баар. Border Run уонна Visa Run диэн уопсайынан тугуй? Ону туох атыннаахтарый диир буоллахха, Border Run диэн буоллаҕына английскай тылынан көрдөххө border диэн граница, run диэн бежать, перебежать через границу диэн. Просто онно киирэн таххан ылаҕын баара буола. Онно киирэн таххан кэллэххинэ Россия дьонноругар 45 дней штамп туруораллар. Без визы 45 күн сылдьыаххына Таилаҥҥа. Мин оннук бордераннаабытым. Ол аата аан бастаан киирбиппэр 45 күн автоматически киирбитэ. Оннук босхо сылдьыбытым без визы. Онтон тугун бүппүтүн кэнтэн дьэ бордеранна ылбытым. Бэйэм схемам да бастаан бордеран, онтон визаран, онтон дальше непонятно. Онтон бордеранна барбытым. Чугастыы Камбоджаҕа через агентство барбытым. Самостоятельно ылбатах. Бордеранга самостоятельно барар буоллаххына кутталлаах оҕус. Точнее штамп биэримиэхтэрэ. Кинилэр буоллаҕына туохтаахтар, договоренностаахтар эбит. Границалар кытта ол иһин границаны ааһар буоллаххына стопроцентно эһиэхэ штамп туруораллар. Ол агентствоны кытта виза рандыла буоллаххына стопроцентно эһиэхэ виза биэрэллэр. Оттон бэйэҥ самостоятельный такой буоллаххына биэримиэхтэрэ эмиэ. Визараҥҥа эмиэ оннук эбит. Төһө даҕаны ол иһиттээх докуменнары биэр, ханан эрэ Малайзиянан көтөҥнөрүн ну, мы вам не дадим, диэхтэрин эбит. Оказывается. Хаччы да төлөө, документын да биэр, ну, они не должны. Да? Нам не понравился человек диэхтэрин да эбэ буолабыт. Бэтимэ, билигин хаддаары куттан сылдьаммын, бүгүн докуменнарбын хаҥатыттардым. Хассын ыла барыахтаахпын. Ким да билбэт туох буоларын. Так испэр хайдах эрэнэбин биэриэхтэрэ диэммин. Это виза run. Border run диэн ити көрдүбүтэ. Просто пробежать за границу и получить штамп 45 дней без визы. Border виза run диэн буоллаҕына виза. Виза диэн виза. Это run бежать. Бежать за визой диэн курдук буолар переводтатахха. Виза ыла барааһыны виза run дииллэр. Ону обязательно Куала-Лумпурга Малайзияҕа кэлиэххэ диэн буолбатах. Атын дойдуларга эмиэ оҥороллор эбит. Лаоска олороллор. Ол туохтар агентстволар Лаоска дьараллар основно. Оны оҕом кытта наһаа эрайналар эбит. Эрбайанылар эбит, наһаа нудный миэхэ. Оҕобор эмиэ. Күнү быһа олорон, оҕобун аралдьыта, хайдах аһатарбын, хайдах утутарбын, ахтарбын, килэрбин маннык миэхэ улахан проблема диһэ. Ол иһин мин ону туһамматаҕым. Дьиҥэр агентствонан барар төһө эмэ ордук. Холобур, күлэйдиир санаам суох буоллаҕына, атын дойдуга бараҥҥын харчы тэйдиир санаам суох буоллаҕына, агентствонан барар ордук дии саныыбын. Санаатынан даҕаны иһин оннук мин маннык эрэ мин харчы бэйэтэ бэйэтэ. Агентствонан барар буоллахха, хаамыы чэпчэки 8 тыһыынча баат диэн булбутум мин. А так 9, 10, 11, 12 тыһыынчаҕа дылы бааллар. Полный пакет. Докумеҥҥа хомуйарга көмөлөһөллөр, эн онно олох вообще хайаабаккын. Наһаа долгуйбаккын. Агентство көмөтө иккис буоллаҕына бэйэҥ. Бэйэҥ бэҕинэн тупуккунан бараҕын. Лаоска эмиэ барыахха сөп, бэйэҥ самостоятельно массыынаны ханан эрэ тугунан эрэ барыаххын сөп. Эбэтэр Малайзияҕа бараллар. Малайзияҕа сөмөлүөт сыаната чэпчэки соҕус эбит. Ол иһин Бангкок нөҥүө барыахха сөп. По документам блоктары көрбүтүм. Онно подробно суруйбуттар. В основном туох тэҥник кэпсииллэр эбит. Ол иһин какие документы нужны на турвизу в Таиланд диэн суруйдаххытына таххан кэлэллэр. Бу манныктар манныктар үчүгэйдик быһаараллар подробно. Миэхэ эрэ итэҕэйэр буоллаххына миэммин да көрүөххүтүн сөп. Эбэтэр эмиэ туспа дальше көрүөххүнэ атын блогердар туох дииллэрин. Уонна өссө таһынан YouTube туохтары көрбүтүм. Обзордары көрбүтүм. Как сделать турвизу диэн блогердары. Ол гынан баран онон-манан нюанстардаах этэ сорох блогердар кинилэр. Кимиэхэ эрэ маннык документ наада эбит өссө. Кимиэхэ эрэ туох эрэ диэн араас араас холобур ити блокка суруйааччыларга оҕолоох дьоннор хайдах документ хомуйуохтаахтарын туһунан вообще суох этэ. Сорох блогердары, YouTube блогердары көрөммүн хата булбутум. Оҕолоох барар буоллаххына свидетельство о рождении надо эбит, спонсорское письмо диэн надо эбит, свидетельство о рождении на английском языке обязательно переводтаммыт буолуохтаах, но туоҕун бэчээттээх буолуохтаах да бэчээти буолуохтааҕын так өйдөөбөтүм. Итого но миэммин ылбыттара. На всякий случай бэчээттэппитим. Хэп, ынырык элбэх документ бөҕөтө распечаткалаппытым, онтукум эмиэ биллэн турар харчы ылларыах да хас хардыын туругун дии барта харчы. Атын дойдуга особенно уонна онтукабыттан буолта мин на всякий случай дакабаасы гымматыннар диэммин дэлби распечаткалаппытым докуменнарбын хас да копия гынаммын көрүҥдүү бачча элбэх илиит мээнэ хаалла. Визаны оҥорор буолтаны биир күнүн оҥороллор. Бастакы күҥҥэ туоҕунан ээ оннук очень важный момент эппэтэҕэйпин. Обязательно туоҕунан суруттарыахха наада. Интернетынан, онлайн миэстэҕин обязательно суруттарыахтааххын. Но киллэрэллэригэр миэстэ ол бириэмэннэн олох киллэрбэттэр. Чисто били туоххар бу киһи суруттарбыт диэн били компьютерынан көрөн ыҥыралларыгар наада. Живой очередынан киирбэххэ наада. Просто кэлэҕин олороҕун, ону били ынырык элбэх киһи суруттарар эбит. Холобур, 11 аҥаарга да ынырык элбэх киһи суруттарар эбит. Ол дьоннорум ол компьютерга номер хаһыс номерин суруттарбыккынан ол номергынан көрөннөр ыҥыраллар эбит. Уонна буоллаҕына ол номергын маннык квиток квитанция таххар QR-кодтаах. Ол QR-кодкун эмиэ печаттиигин обязательно. Печаттаан бараҥҥын киириигэ охранникка көрдөрөҕүн. Онтукутугар киллэрбэттэр эбит. Ол иһин ити очень важный момент. Посольство сайтыгар туох баар. Чек-лист, какие документы нужны. Ол буоллаҕына на взрослого человека рассчитано. Онтон оҕолоох буоллаххына, оҕоҕор эмиэ туспа аҕыйах документ эбиллэн биэрэр. Ону билигин көрдөрдүм, ханныктар баалларын. Бу тоҕо этэй анкетаны наһаа элбэх копия оҥорон таһаарбытым. Тоҕо диэтэр сорох блогердар туох диэбиттэрэ при заполнении ошибка оҥорон кээстэххэ ынараа на месте сразу толорон биэрэргэ үчүгэй буолуо диэн. Аны мин били ылайбыт киһи, долгуйа сылдьар киһи ошибка бөҕөтө оҥорон санаабытым бирээмистэ уонча лиис дополнительно бэчээттэрбитим биһикки буоллахпыт дии мин оҕолоор аны эмиэ тугу эрэ сыыһа оҥоро истэхпинэ эмиэ туох да астыга суох дии ханна эрэ сүүрэммин эмиэ бэчээттэтэ барыахпын наада буолар ол иһин оннук дии мин перестраховалась мээнэ application форма бөҕөтө баар кимиэхэ наада буоллаҕына суруйаарын биэриэхпинэ босхо буор босхо Тээрэ илдьэн кэбиһ. Оҕотох барар буоллаххытына, бээҕэтигэр эрэ пакет документов хомуйаҕын. Биир киһи биир пакет. Арай икки буоллаххытына, үс буоллаххытына, ол аата хас биирдии киһиэхэ туспа пакет буолар. Биир оҕолоох буолуҥ, икки оҕолоох буолуҥ барыларыгар туспа пакет документов барыта оруобуна туох баар анкетата, чек-лист, копии документов барыта баар буолуохтаах. Туспа хас биирдии оҕоҕо, даже икки ыйдаах оҕо буоллун диэн курдук. Мин оҕом уон ыйдаах, киниэхэ эмиэ улахан киһи киэнин курдук барыта визаҕа толоруллубута. Так, улахан киһи докуменнарыгар бу оннук сайтка, посольство сайтыгар чек-лист бар. Чек-лист турвиза. Турвиза диэн. Алта документ баар манна һэ. Оригинал паспорта, ол баҕас баар буолбута. Бастакы так, анкета заполненная. От руки даҕаны толоруохха сөп. Бу мин хас даҕаны копияны таһаарбытым перестраховалась. Уонна хаартыска. Мин хаартыска мэрдэттэн баар да, ол иһин хатан тукам түбэстэ. Үсүһүнэн буоллаҕына копия паспорта, чэ ол чэпчэкини уктум. Төрдүһүнэн копия билетов в Таиланд, то есть бу Куала-Лумпуртан Таилаҥҥа киирэр билетым. Уонна 2 ыйынан Таиландтан барар барабын диэн билет наада. Дьиҥэр бу визаран буоллаҕына виза ылааһына турвиза 2 ыйдаах виза ылабыт диэн. Уонна Таилаҥҥа киирэн баран 60 күнүнэн 2 ыйынан продление иммиграционкаҕа бараҥҥын 30 күҥҥэ продлевайдыгын. Итого 90 күн буоллахха. Аһаа, Ол гынан баран бу визаны толорсорго 60 күн эрэ сылдьабын диэбит курдук диэбит курдук толорсуохтаахпын. Ол ону эмиэ хата блогердар хаһаммын билбитим. Ону билбэтэҕим этэ мин холобур договорбын атын дааталааҕы илдьэ барыам этэ. Мин договорбын Таилаҥҥа биир сылга хоруйсубуппут. Онтукам буоллаҕына бу 60 күннээх визаны ыларбар сөп түбэспэт эбит. Ыланнар отказтаабыахтарын ну некорректно сделали диэн баран. Ол иһин эмиэ перестраховочка на 60 дней били арендалаах буоллаххытына дьиэҕитигэр Таилаҥҥа уже дьиэ арендалыы олорор буоллаххытына онтукаҕытын можете договориться 60 күн гынан суруйаҕыт да диэн только онно печать туруорбаттар эбит уонна подпись туруорбаттар эбит нелегальный документ буолла диэн ол гына виза ылаллар үһү эбэттэр сорохтор маннык кыаллар эбит букиҥҥа игин 60 күҥҥэ отеллары броньнуллар эбит уонна докуменнарын биэрээт даҕаны хас син күнүгэр отмена ылаллар оччоҕуна бile харчы ылбат то мин миэхэ ити туох курдук этэ план Б курдук этэ ити договор аренды жилья ылбатахтарына букиҥҥа броньнуом дии санаабытым но итого докумеммын ылбыттар идет туох диэбэттэр ини билет туда обратно диэтибит ол туда обратно билеппит эмиэ обязательно 60 күн иһигэр буолуохтаах ровно 60 күн буолуохтаах диэн 60 күнтэн тахха уохтаах 60 күн иһинэн мин была 54 күн диэн суруйбутум буолаата 56 күн уонна ол билиэппин эмиэ ровно 56 күнүнэн көтөр курдук атсаспытым ол билиэппин эмиэ билиэппит буоллаҕына эмиэ эриэхэбэйдээх диэн курдук бесплатный отменалаах билиэттэн суох диэбит билигин мин булбатаҕым оннук сайттар бааллар диэбиттэрэ даҕаны фальшивый документ биэрэллэр баҕалаах онтон мин законом я законопослушный гражданин ол иһин наһаа фальшивый докуменнары киллэрбэт инибин диэммин дьиҥнээх билет броньнаабытым до Вьетнама хаамыы чэпчэкини булбутум онтукабын платная отмена билета диэн баар 1300 мөһөөх төлүүгүн оччоҕуна билиэккэттэн ол 1300 мөһөөҕүн тугуннарбаттар ну все равно зато перестраховочка буолла хаччы бөҕөтө баранар ол сайына билет уонна бэсиһинэн буоллаҕына туох выписка и справка из банка выписка буоллаҕына за 3 месяца движение денег надо эбит уонна үсүһүнэн уонна справка буоллаҕына туох сумма денег любой карта обязательно международный карта буолбатах российский карта буолуон сөп эбит онно сумма денег буоллаҕына меньше 20 000 бат буолуохтаах картаҕа ол аата билиҥҥи курсунан 60-70 тыһыынча на одного человека биир биир картаҕа оннук буолуохтаах биһи иккибит ол аата миэхэ грубо говоря 120 тыһыынча баар буолуохтаах миэхэ 110 баар этэ онтукабын ону буоллаҕына от руки ручканнан баатынан суруйан биэрэҕит диэбиттэрэ үһү лиискэ ону мин умнайа сиппин суруйбатахпын ылаллар ини таасын көрөхпүт Хэп ити эмиэ туох оҕус ити хаччыта суох буоллаххына оччоҕуна виза визаҕа документ бэрсэргэ уопсайынан ыарахан оннук дьэ алтыһынан бу туох дьэ ити отель туһунан эттим дии про жилье в Таиланде эмиэ 60 күҥҥэ жилье либо отель 60 күҥҥэ бронь обязательно броньнаах буолуохтаах либо же договор аренда ол договор арендабытыгар аны туох диэбиттэрэ сорох сорох блогердарга сорох туохтарга информацияҕа туох диэн ID владельца дома наада диэн ону мин онтукабын олох туруорсаммын көрдөөн ылбытым олорор кондоминиумуттан дьиэбиттэн онон онтукабын итого ылбатылар дии. Договор эрэ наада диэбиттэрэ уонна договорбун ылбыттара. IT человека вообще көйбэтилэр даҕаны оннук. Дополнительно оҕоҕо туох нааданый диэн оҕоҕо дополнительно свидетельство о рождении на английском языке обязательно. Мин онтукабын олох эмиэ мээнэ телодвижение оҥорбутум быһыылаах. Баран российский консульствоҕа переводтаабытым с печатью, онтукам миэнэсэ туох диэн буолбута срочный за один день оҥотторооһуҥҥа мин плюс тысяча бат төлөөбүтүм. Вообще богатая женщина, она богата. Дьиҥэр тыһыынча кимэһээх оҥороллор, 1200 бат, а не рублей. Это примерно 3000 с чем-то. Итого 5000 курдукка перевод оҥотторбут. Свидетельство о рождении. Ол свидетельство о рождении аҕатын бээлэригэр ылаллар, түҥүнэрбэттэр. До свидания, мои 5000. Оннук курдук. Аха, свидетельство о рождении надо оҕоҕо уонна спонсорское письмо диэн. Мин бу 60 күн Таилаҥҥа сылдьар түгэн бириэмэбэр оҕобун хааччыйабын диэн айандаҕайабын диэн сурук. Реально оннук наһаа тупой да оҕоҕо хайдах аһатыаххыный? Онно сурук наада. Sponsorship letter. Хайдах сурулларын интернеттэн булбутум, эмиэ примерный скрипт. Онно уста испитим уонна хайа испитим. Печатьтан таһаарбытым. Свидетельство о рождении, спонсорское письмо уонна оҕоҕо эмиэ оруобуна улахан киһи киэнин курдук ити докуменнар чек-листка баар докуменнар барыта наадалар. Выписка, справка из банка, договор аренды, билеты туда-обратно. Ити барыта эмиэ оҕоҕо анаан там. Эп мин бэйэм туох ыарахаттары көрүстүм диэ. Паттайаттан айанныыр буоллахха, Паттайаттан Бангкокка айанныырга мин атын аэропортунан көтөр этим. Тоҥ диэн. Тоҥ Дьиҥэр Суварнапхоми диэн международный аэропорт баар да мин эмиэ онтон айанныыр буолан хата биир кыыс этэн хайаабыта бириэмэбин экономиялаатым диэххэ. Доҥмаан диэҥҥэ дылы улахан автобус сылдьыбат эбит. Туох эрэ местныйдар сылдьар дьикти баҕайы автобус курдук массыынаны булбутум. Былыкинский баайы кирдээх баҕайы контора. Онно эмиэ эргэ баҕайы массыыналар кэлэллэр. Онон таайыстар бээлэрэ сылдьаллар эбит. 130 бат, ол оннук массыына. Ол оҥхойго дылы таксинан барарбар 70 бат бараабытым, онтон ол ити машинам бар 130 бат до Бангкока аэропорта Дон Уонна хас чаас айаннаатыбытый? Үстэн тахха чаас айаннаабыппыт. Үстэн тахха чаас, почти түөрт курдук чаас. Уонна ханна эрэ оһуол кытыытыгар оруобуна ити аэропорт иһирдьэ киллэрбэттэр при входе ханна эрэ кытыы хоҕонон киллэр түһэрэллэр. Уонна онон бэйэҥ булаҥҥын хайдах эрэ аэропортка киирэххэ. Хата мин иннибэр дьоннор дьаллар да олорбутаһан барбытым. Бэйэҕитэ дьэ булаххытына дьэ хайдах эрэ буларгытар тиийэҕит. Эп кэлбитим оруобуна хата регистрациям буолбута. Регистрациям кэнниттэн түргэн тарҕан соҕустук аһыы охсон иһин бараммын сразу хэмилиэппэр олорбутум. Хэмилиэппит кылгас буолан айана түргэн буолан аһа суох эбит. Ол иһин бэйэҥ астаах киириэххин наада эбит. Мин ону билбэтэҕим. Хэмилиэккэ платно аһыахха Ол же сөмөлүөт астара уонна платнайдар. Эп инник айаннаан кэлбитим, онтон отельбын буоллаҕына Booking нөҥүө буруйнаабытым без оплаты картой диэн. Российский карталаах дьоннор уопсайынан атын дойдуга сылдьан тугу да броннуур кыахтара суох буолбут уопсайынан. Сөмөлүөт атылаһарга сөмөлүөт Aviasales нөҥүө атылаһыахха сөп. Атыттар наһаа үлэлээбэттэр. Онтон отель броньнааһына кычыктыы эмиэ проблема буолан ылла. Хата букинга буоллаҕына туох диэн баар эбит без карты диэн. Броньныгын, ол гынан баран сыаната чуть үрдүк оҕус буолар. Броньныгын уонна на месте кэлэҥҥин местнай валютанан төлүүгүн. Хата оннук гынаммын ырыттым. Уонна эти туох этэй за 2 недели до посещения. За 2 недели до посещения бастаан хайыгыт, хуттараҕат. Онтон билиэккэ таллааххын сөп уонна эмиэ за 2 недели баран консульствоҕа переводтатыаххын сөп оҕо свидетельствотын. Мин былаан хойутаабытым. 2 нэдиэлэлээхпин тиийдибитим уонна бүтэһигэр кэлэммин ол свидетельствоны переводтуурбутум. Онтукам биримэм тиийбэт буолбут, ол иһин били срочно оҥороммун биир күнүнэн Ханалаах байга переводтаппытым. Хөп, аһаа, итинник куруттардыбыт. Оҥорор бахтаны биир күнүн оҥороллор. Хастын күнүгэр кэлээр диэннэр маннык квитанция берэллэр. Ол квитанциянан оҥорор эйиэхэ подтвердить гыммыттарына биэрэллэр. Ох буоллаҕына до свидания дииллэрэ буолуо билбэтим. Хассын көрүөхпүт. Оннук. Ол иһин били эҥин араас форс-мажор буолуон сөп. Бу манна ханна эрэ ошибка буолла, бу докумениҥ тиийбэт эбит, бараҥҥын бэчээттээ диэннэр маннык утары бараллар эбит. Блогердарга көрдөххө. Миэхэ туох да диэбэтэхтэрэ, туох да оннук айылаах ошибка суоҕа буолуо дуу диим да, хайдах дуу. Эбэтэр аһара сылайбыттар, хайдах сылайа албыччу этэ миэхэ. Онон хаччы улартааһыныгар неожиданно соҕус буолбута. Эрдэ бараммын хаччы улартаары так за один час барбытым. Надо было за 2 часа диэбит. Барбытым онтукам хойук баайарылаллар эбит, 12 арылаллар эбит. Ити туохха чугастыы бар. Посольствоттан хаамый чугас турар. Ол онно сылдьыма. 12-ттэн үлэлииллэр эбит. Бессмысленно. Лучше таксинан бараҥҥат ханнык эмит туохха улардан улардыаххын сөп. Эп уонна буоллаҕына бастакы күҥҥэ форс-мажорный оннук маннык печатин наада буоллаҕына чугастыы отельга түһэр ордук эбит дии санааттым. Итини этээри гыммыт. Онтон уже атын отельга көһөҕүн, холобур атын атын сиргэ көспүтүм буо. С таким вот видом. Все. Мин этиэхпин эттим быһыылаах. Куала-Лумпур бэйэтин туһунан аныгыскы влогка көрөөрүҥ, интэриэһинэй.